Қайырлы таң, құрметті көрермендер! Сіздермен бүгін Сергіту айдарында біз Шабыт Шоу Би ансамблі, мен Маржан, және менің құрбыларым Жадыра мен Аружан. Бүгін үйренетін жаттығуларымыз денсаулыққа пайдалы жаттығулар. Ең алдымен бірінші жаттығуымызды қайталайық. Ол аяғымызды, иығымыздың көлемінде екі аяғымызды қойып, ең алдымен оң аяққа, ортаға, сол аяққа созыламыз. Ал бастайық. Бір, екі, үш, төрт. Төрт дегенде жоғары бойымызды тартамыз, сергітеміз. Бастайық. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі. Үш, төрт, бір, екі, үш, төрт. Келесі жаттығуымыз аяғымызға арналған. Менен бірге қайталаңыздар. Бір, екі, үш, төрт. Сол аяқпен бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Келесі жаттығуымыз екі белімізді созамыз. Ең алдымен оң жаққа. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Келесі жаттығуымыз қолымызға арналған. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Құрметті көрермендер, бүгінгі үйренген жаттығуларымызды күнделікті қайталап, өздеріңіздің денсаулықтарыңызға қарап, әдемі сұлу болып жүре беріңіздер. Біздің деніміз сау болу үшін ең алдымен спорт қажет. Сондықтан күнде таңертен ерінбей, бізбен бірге билеп, жаттығуларды қайталап, күнде таңертен бізбен бірге бола беріңіздер. Сіздермен бүгін болған Шабыт Шоу Би ансамблі, мен Маржан және мен құрбыларым Аружан мен Жадыра. Күнде таңертең бізбен бірге күліп ояна беріңіздер.